Ob kwv tij na, peb chaw nyob, peb nyob li no xwb dab tuag kawg. Coj peb mus xauj lub niag vaj zaub, peb qhov chaw vaj zaub hauv na, peb nyob nram no na, chaw vaj zaub. Coj peb mus xauj seb zoo cas na. Mus qhov no mus na, xauj seb zaub loj li cas lawm. Ub, chaw dab dab tuag li, tsam ntog thiab na. Xauj zaub txog no lawm na. Rub los peb saib. Cov no nws yog zaub taum mog, zaub moov thiab na, cov no kuj zaub moov. Ub, qhov no tias yog zaub ntsuab lawm lauj, nrad thiab lauj, rub los peb xauj. Ub, puag tid na, tsawg tsawg xwb lawm. Tsawg tsawg xwb kuv coj peb mus xauj. Xauj na, niaj hnub tuaj ua tej niag zaub no twb tsis zoo kiag hlo li. Cov no yog zaub cog na, cov no mas cog xwb. Cog kuj tau li no lawm, vaj zaub na. Leej twg yog noj zaub tej no ua rau kuv hauv no, kuv de tuaj peb noj na. Yog de ntau ntau tsis muaj tab sis yog npaum li qhov nej xav noj no tau kawg na. Vaj zaub zoo no xwb. Lub thoob no ces yeej yog ces de ywg zaub xwb. Cov no mas nyuam qhuav cog xwb twb tsis tau tuaj li. Qhov ntawd thiab, ob qho no nyuam qhuav cog xwb tsis tau tuaj li, cov zaub me ntsis tuag tuag, nyuam qhuav cog tau ob nyuag hnub no. Coj peb mus xauj cov zaub loj tom no na, peb xauj cov no. Txog na, txog na, cov zaub no zoo li no, ntxim qab kawg xwb tsis tau noj dua li cov no. Nyuam qhuav cog xwb tsis tau tau de noj li. Muaj ib tsob hmab taub me me no thiab. Tsis tau noj dua li na, nyuam qhuav cog xwb tuag tuag thiab tsis zoo li. Cov no ces yog tias txhob ntxoov ntxoov ces yeej zoo heev li lawm. Tej no tuag tuag na, kab noj noj na, kwv tij na. Kab noj kawg tsis tshua zoo. Tej no kab noj na. Ub, kab los noj noj thiab, ua tso peb xauj tsob no. Lub zaub mas loj li tsob no thiaj yog na, thiab tsob no ces kab muab noj na. Kab muab noj ces tsob no, kab muab tsob no noj tag lawm, tsob no ces me me xwb. Tsob no ces me me xwb na, kab muab noj tuag li lawm. Twb tsis muaj zaub kiag thiab sub los kab tseem muab noj noj thiab. Na, cov no kuj nyuam qhuav cog, cov tod thiab cov no mas cov no xub cog, cov no xub cog tau ib hnub ob hnub ntej, mas cov no twb pib ciaj tsawv tsawv na. Cov no tsis tshua tuag li cov tod. Cov no kuj yog zaub moov. Zaub moov na thiab zaub ntsuab. Ntawm no ces kuj yog zaub moov thiab cov niag, cov no hu ua taum mog ntoo no na cov no na. Vaj zaub ces tsis muaj dab tsi li os, tsuas yog zaub thiab ob peb nyuag tug no xwb. Yog tias leej twg noj zaub tej no los hais rau kuv na, cov nyob ze no kuv mam rho tuaj peb noj. Tej zaub no ces tsuas ua xyaw Tej niag kua ub kua no xwb, zaub ces lam noj thaum niaj thaum xyoo xwb, tsis muaj nqaij noj na kwv tij na. Kuv coj peb saib li no xwb yom, kuj tsis muaj dab tsi kiag, zaub kuj qhuav xwb, tsis ua tau zoo los sawv daws lam xauj na, txhob xav li cas na mog.